idi rupa tauwe, mega ladde yelori, mega ladde cinnata, sementara ero kebutuhatta sitongenna ada de'na siaga. Contoh misalna, tabe taparajangka, dampe meloka makkutana, Pak, Bu. Kira-kira ko manreki nanre siappenni tapparelluang? Iye. Sipenne. Aku makkunrai mateppe ka sipenne, aku oroane de. De mateppe tellu penne pa. Apa kasi na malessi makkareso paggalung. Itti mitti wali puse'na. Tapi karena cinnata mega, melo tokki punna oto, melo tokki makanja bolae, melo tokki mabbaju baru, melo siki melli HP, melo tokki jalan-jalan. Belum tentu itu kebutuhan. Tapi aku bicara kebutuhan, iya miro na dua penne sikaca wae. Aku purani manre selesai itu. Tapi aku tau mega cinnana, na pura manre nama mannawa-nawa mopi. Di paje yulle tolai motoro e bela. Engka si jero nana e melo mang epo baru. Engka si jero do benede macawe malleppe tauwe melo si melli jilbab sisessa we. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, summa alhamdulillah. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlil fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Hadirin wal hadirat sidang jamaah subuh yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tasukkuru mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasaba engkanna mufa nafasiddinna lanro ale sibawa nyawata, akhirnya kita bisa memenuhi panggilannya untuk melaksanakan sholat subuh berjamaah. Mammagi-magi fakkasiang engka fura rifasilennereng natarima lempu i Fuang Allah Ta'ala, sehingga mancaji saba nato fada salama ri dua wanua, iyanaritu wanua lino nennia wanua ahera. Amin ya rabbal alamin. Salawa nennia passalama sukku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim alaihi. Sining ata mateppe'na Puang Allah Ta'ala, kita sudah berada di pertengahan bulan Zulhijjah. Yarega to makkada, de'na namitta naisalai uleng Zulhijjah, kemudian berganti tahun. Karena sebentar lagi yattamani uleng Muharram, yarega pammulang uletta idi umma sellengnge. Di akhir tahun ini, Puang Allah Ta'ala nawerekki eppa kesempatan untuk pasilennereng pakkasiang. Yang pertama, pakkasiang hajjie, yang kedua, pakkasiang makkarobae, yang ketiga, pakkasiang sempajang sunna alleppereng karobae, yang keempat, yaitu puasa sunnah. Na iya maneng iye fakkasiangnge siddi iro akkattana Fuang Allah Ta'ala, iyanaritu melo'ki pakkasse'i atangetta lao ri alena. Ajang sampai pede makkasiakki lao ri Fuang Allah Ta'ala, iya tongengngi ro statusta sebagai atanna Fuang Allah Ta'ala, nakia tuli masipa puang mofiki. Tabe taparajangekka dampeng nullero kapang. Ya, isemmu aleta makkada ataki lao ri Puang Allah Ta'ala, naki biasaki masipa Puang. Salah satu di antaranya sipa'na Puang Allah Ta'ala mabiasa riala, iyanaritu atakkabburukengnge. Appoji-poji ale, na degaga wedding punnesengngi pappoji ri lainna Puang Allah Ta'ala. Nah, bukankah dalam suratul Fatihah kita selalu baca, "Alhamdulillahi Rabbil Alamin"? Sininna pappojie nappunnangi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti idi rupa tauwe degaga hatta ri sanjung-sanjung. Degaga pallebbiretta ri sesena Puang Allah Ta'ala. Narekko tania Puang Allah Ta'ala pakalebbiki, de to malebbi. Makkotoparo pemeng muni maga batena rupa tauwe pakariawaki, muni maga batena rupa tauwe tunai-tunaiki, akko Puang Allah Ta'ala makkada malebbi anu, maka tetap mulia. "Inna akramakum indallahi atqakum." Sesungguhnya orang yang paling mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah orang yang paling bertakwa. Makkotoparo sebalikna, muni maga padatta rupa tau pakarajaki, pakalebbiki, tapi akko Puang Allah Ta'ala makkada matunaki, ya matunaki. Maka tentu tujuan ibadah yang kita laksanakan adalah untuk menegaskan status kehambaan kita kepada Allah. Narimakkuannaro, laleng kitta'na anre gurutta Imam Nawawi, ya, judulna kitta'na Nasaihul Ibad, kebetulan saya bawa di sini. Kenapa saya bawa kitabnya? Itu sappa barakka. Mamagi-magi ro, nakibukkai kitta'na anre gurutta, nafalele tokki barakka'na ero. Dalam kitab yang ditulis oleh anre gurutta Imam Nawawi, mengutip hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya. Makkedai koro engka eppa tanranna to macilakai, engka to eppa tanranna to mufai. Ya. Dalam kitab ini halaman 58, Al-Maqalatul Khamisatu Asyar. Anin Nabi sallallahu alaihi wasallam, pappole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu qal, makkeda Nabitta, "Alamatus syaqawa arba'atun." Tanda orang yang celaka itu ada empat. Nomoro siddi naseng Nabitta, nisyanu dzunubil madiyah. Ya. Nallufai dosa iya engkae pura nafugau. Wa hiya indallahi ta'ala mahfuzah. Sementara dosa itu di sisi Allah selalu terjaga. Tabe taparjangka addampeng. Aja moki namaladde masara, nasaba idi rufa tauwe, ya, engka memang duang rupa yappunnai, akkaleng na napessu, akal dan nafsu. Jadi wajar idi rufa tauwe narekko pugauki dosa. De napada malaika'e, de gaga napasunna akkaleng bawang, jadi makkasiang matteru, de nangka namadoraka lao ri Puang Allah Ta'ala, de nangka narekko suruko Puang Allah Ta'ala makkada sujuko, de nakkada matupi Puang. Ako makkeda Puang Allah Ta'ala sujuko, suju. Ya napatokkongi ulunna narekko makkeda Puang Allah Ta'ala patokkoni, bahkan engka malaika makkokkongnge siddi mi bajawanna sipungenna ipancaji. Ya, aga jamanna suju ba matteru, ya pada baja matu suju narekko kama lino. Luar biasa, apa idi makkedani pabbaing ke masjid. "As-salatu khairum minan naum." Na iya sempajangnge masero lebbi i dibandingkan tinroe. Campe'pi. Muni alarangngi isetel tette 2. Dengan maksud meloki moto mattahajud. Muni siseng. Yunusi. Muni si matu tette 3 Yunusi. Muni si tette 4 Yunusi. Iyaro aga bahasana, campe'pi, campe'pi. Nanti, nanti, nanti. Ya, naseng Nabitta, "Khasirul musawwifun, khasirul musawwifun, khasirul musawwifun." Rogiwi to mappattanjengnge. Iya. Ya, gangkana biasa ladde mani tattalinga, la kamu mani tu ke masjid. Iya. Kenapa? Karena Allah memang bekali kita dua hal, Nafsu dengan akal. Ya. Makkotoparo paimeng, engka tona pancaji Puang Allah Ta'ala, napessumi bawang, agero olokolo'e. Jadi, wajar tu akkuruntuki manu, Pak, Bu. Nalo yolo bolata, yarega ri teras bolata jambangi, tarukkai madde tu, tapi bajanna engkasi. Iya, tarukkai, magi manu e tuli jambang manekku e. Ya mana nelo mengkalinga ada, ya de mengkalinga ada. Napasumi nappunnangi. Jadi ko engka rupa tau, ya, ipadangi ada, najamasi, ipadangi ada, najamasi. Berarti massipa. Ya, aja ni teppui makkeda Quran, "Bal hum adal." Lebih mariawa pi angke'na iye tauwe dibandingkan olokolo'e. Kenapa? Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala kasih dua hal, iwerengi napessu, iwerengi tu akkaleng. Makanya juga kedudukan manusia itu, akko napakewi, ya, napake akkalenna mappahang, naulle tahangi napesunna, maka kedudukannya lebih mulia dibandingkan malaikat. Jadi wajar akko engka dosa tapugau. Nakia, tongengngiro idi engka dosa tapugau, nakia nisyanu zunubil madiyah, macilakai tau engkae mallufai dosana. Magi nakkeda Nabitta, macilaka tau engkae mallufai dosana, karena nanti akan terbiasa. Nangga entenni matu dosa beccu mua. Tapahangi, degaga dosa maraja narekko degaga dosa beccu. Waseng makkedaiwi tomatoatta riolo, pana riolo makkeda, sedikit demi sedikit, lama-lama jadi bukit. Mabiasa engkalinga makkoro. Biasa engkalinga makkoro. Jadi orang yang melupakan dosanya, napandang entenni maturo gangkanna maegaro dosana, gangkanna mabbului. Ya. Itu yang pertama kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian yang kedua, wa zikrul hasanatil madiyah. Wala yadri aqubilat am ruddat. Ya. Makanya Nabitta, tau macilakai nomor dua, to engkai maddampe-rampe iyaregga maringerrang lao ri deceng engkai pura nafugau. Ya, ko engka deceng pura najama, naingerrang matteru. Ya. Padahal makkeda Nabitta, belum tentu ero deceng engkai pura najama natarima Puang Allah Ta'ala. Tidak ada jaminan kebaikan yang kita lakukan itu di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala diterima. Ya. Magai tauwe narekko maddampe-dampe yaregga maringerrang ri decenna, termasuk itu macilaka naseng Nabitta, karena inilah nanti melahirkan sifat kesombongan. Ya. Tuli nasenni alena maega decenna. Tuli nasenni alena matanre. Kenapa? Karena pernah melakukan kebaikan. Padahal degaga jaminan iterima, bahkan banyak itu ibadah-ibadah yang tertolak, engka to makkasiang, de nadapi lagi na lesu pemeng ero pakkasianna. Makanya saya sering sampaikan makkeda, lengngi tu makkeda itarima pakkasiangnge, lettoi narekko mabbicaraki makkeda nessai pakkasiangnge. Akkang iyaro napaggurung anre gurutta, misalna ri passalenna fikkie, syarat sah, yaregga syarat-syaratna supaya itarimai pakkasiatta. Pada-padanna ro syarat-syarat nessana sempajangnge. Iyamiro nappagguruang anre gurutta. Majjenneki jolo, mapaccing pakkiangnge, dan seterusnya. Aku iya cinrore manengngi atterette'na, nessa sempajatta, nessa sempajatta. Nekia belum tentu diterima. Iya. Belum tentu diterima. Degaga idi rupa tauwe mulle pannessai makkeda anu diterima sempajanna. De. Bahkan ketika ada orang tabe taparajangka addampeng, diumumkan namanya di masjid makkeda anu massumbang 1 juta. Atau makkeda kiai, de naterima ro, de naikhlas. Degaga tau mulle mitai atinna rupa tauwe. Degaga tau mulle pattentu makkeda ikhlas yanu, yanu de naikhlas. Degaga. Ini menjadi haknya Allah. Ya. Talai tu hakna Puang Allah Ta'ala narekko idi baca atinna tauwe. Meskipun nanti ada tanda-tanda, yang namanya tanda bisa betul, bisa salah. Kalau mendung belum tentu hujan. Ya. Ako marellungi belum tentu nonno bosi, makkumatoro. Ini haknya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi belum tentu nasaba kasiana tauwe, karena tergantung dari niatnya. Innama a'malu binniyat. Akko Puang Allah Ta'ala memang nakkattai, Puang Allah Ta'ala memang nakkattai makkasiang, maka insya Allah nanti akan diterima itu. Tapi akko mabbicaraki masalah nessa, ikhlas togi tauwe, de togi na ikhlas, akko naccinrolai mui attarette'na, maka dia akan sah. Tapi muni tu maga kanja'na atinna tauwe akko de to naccinrolai attarette'na, de to itarima pakkasianna, contoh. Kada ya, makanja moni aku melo massempajang, tapi de to majjenne tama masiji. Pikkogi carana? Atitta mi melo tapaddiolo. Ini adalah tangga pertama yang harus kita lewati. Tangga mammulangi. Muni maga makan makanja ya atikku. Sehingga biasa toni yang kali yang makkada jenne, elena jenne tellu kasempajang teppettu. Iya. Jenne tellu kasempajang teppettu, eko rusak i jenne'na, majjenne si. Sempajang teppettu ko pura majjenne, massempajang sunna jenne i. De memang nangka nappettu jenne'na, de metto nangka nappettu makkasiang, apa ko rusak i jenne'na, majjenne pura majjenne massempajang sunna toi. Tennia makkeda, sisemmi maringerang lettu di olona tana marajai. Matanre ladde ya guruanna. Ya. Jadi itu yang kedua kata Rasulullah, nallufai, nengngerangi, yarega tuli maddampe-dampe lao ri deceng engkae pura najama. Nah, kemudian yang ketiga, wa nazruhu ila man fauqahu fid dunya. Ko passele lino tuli makkita yase'i. Inilah yang melahirkan sifat kekufuran, kufur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Pede makkita yase'ki ri persoalan linoe, pede semata kekurangakki sedding. Semakin kita lihat di atas, semakin kurang. Bali bolata punna oto, idi punna mi motoro masessa. Ya. Bali bolana punna motoro, degaga motorona masessa. Makkita yase'i. Ya, tuli makkita yase'i. Nah, inilah orang-orang yang nanti tidak bersyukur terhadap nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa iyaro idi rupa tauwe mega ladde yelori, mega ladde cinnata, sementara iyaro kebutuhatta sitongenna ada dena siaga. Contoh misalna, tabe taparajangka dampe meloka makkutana, Pak Bu. Kira-kira ko manreki nanre siappenni tapparelluang? Iye. Sifenne. Akko makkunrai mateppe ka sifenne akko oroane de. De mateppe tellu penne pa. Apa kasi na malessi makkareso paggalung. Iya. Mitti wali puse'na. Tapi akko, ya. Sipenne dua penne ya, sipenne dua penne mitu rata-rata tapparelluang idi manre. Akko purani manre, agi gaukeng berre itaroi. Agi gaukeng berre itaroi. Jadi itulah kebutuhan kita dua piring nasi. Tapi karena cinnata mega, melo tokki punna oto, melo tokki makanja bolae, melo tokki mabbaju baru, melo siki melli HP, melo tokki jalan-jalan. Belum tentu itu kebutuhan. Tapi akko mabbicara kebutuhan ki, iya miro na dua penne sikaca wae. Akko purani manre selesai ni tu. Tapi akko tau mega cinnana, na pura manre nama mannawa-nawa mopi. Di paje yulle tolai motoro e bela. Engka si jero nana e melo mang epo baru. Engka si jero do benede macawe malleppe tauwe melo si melli jilbab sissessa, oe. Mannawa-nawa matteru. Apa yang dipikirkan adalah keinginan-keinginan, tadi kebutuhanna. Ya. Kalau kita sadar, makkeda sikomi bawa ya parelluangnge, inaro matu matanre asukkuruketta paggangkanna. Ipede makkita yaseki pede degaga cappuna itu. Pak makkeda ta tomatoatta, Akko engka langi yase'mu muita, engka mopa tu langi yase'na. Ada langit di atas kita, yakin dan percaya masih ada langit di atasnya. Kita engkalinga bawang mi, engkalinga bawang, tapi kita jarang menerapkan dalam kehidupan. Makanya rasa syukur kita itu rendah. Makanya rasa syukur kita itu kecil. Ipa matu italinga narekko nala Puang Allah Taala pappenyamenna, pada mato narekko petta kape'i, ko petta kape'i, iyapa tu isappai anue, aga senna lilingnge. Mate pi lampue, tapi sisenna mae tuo lampue, de gaga ero lilingnge, de ngerang. Mate pi lampu, napa siggalungkaki sappai, kenroni je monro itaro ro biasa. Makkoro pappenyamenna Puang Allah Taala sekecil apapun itu, iyapa to marengngerang narekko de gaga ero. Ya. Itu yang ketiga. Yang keempat, wa nazruhu ila man dunahu fid din. Akko passaleng ahera, passaleng agama, makkita yawa tosi. Inilah yang nanti melahirkan kemalasan beribadah. Ya, anu, 5.000 mato nassumbang. Taroni 5.000 mato. Iya, anu, tasiseng-siseng mi ta lo masiji, siseng-siseng toni idi. Jadi selalu menjadikan orang lain itu patron, ya, cedde'e pakkosianna nala ukurang, yang penting manu, yang penting, itu rupa nala ke yang penting, yang penting. Maka kata Rasulullah, orang yang seperti ini termasuk syakawa, macilaka. Bukankah Allah Subhanahu wa Ta'ala itu akan menghisab setiap detik apa yang kita laksanakan? Bahkan iro messu'na, muttama'na angingnge lo ri watakkaleta, nakko tadang maneng Puang Allah Ta'ala matu ri sireng monrinna ro. Aga mujama wettu mannapase? Aga mugaukengngi tu wajummu maka ega lila marie? Aga mugaukengngi tu ulawemmu? Aga mugaukengngi tu motoromu, dan seterusnya. Allah akan menghisab ini. Maka celakalah orang yang memandang rendah, yarega pakkitanna lo ri fassaleng akhirat e makkita riyawai. Ya. Jamaah dirahmati Allah. Makkeda tosi Nabitta, "Wa alamatus sa'adah arba'atu," nennia tanranna tau mufe'e eppa toi. Aga iyaro? Nomoro siddi, wa zikruz zunubil madiyah. Ya, akko pura pugau dosa, maringerrang ri dosana. Ya, ketika dia pernah melaksanakan dosa, naingerrang dosana. Aga faedana? Magi naseng Nabitta, mufe'i tau maringerrangi ri dosana, paling minimal massesse kale matu. Paling minimal massesse kale, akko massesse kale toba'i, insya Allah matti ita yaddampengi. Meskipun dosa itu akan terulang. Iya. Paidi rufa tauwe biasa ladang itu makkedai tomatoatta iya toba, toba nasu ladang, yarega toba pajje ladang. Betul makkedai cauna, cauna. Maka pesse, maka pesse. Bajana nambak si. Bajana makkedai cauna, cauna, bajana nambak si. Toba pajje ladang, engka to makkoro. Cauna mabbelle. Siruntu mabbelle si cauna carita tauwe. Tapi ko siruntu padanna makkunrai, iya pada manyameng pappaneddinna ko nacarita tau tauwe. Iya. Pajje ladang. Tapi kata Rasulullah, nigi-nigi tau maringerra ri dosana, maka dia termasuk orang yang beruntung. Ya, nasaba toba'i. Bahkan dalam riwayat, yarega hadis qudsi, makkeda Puang Allah Ta'ala, "Akko engka atakku pugau'i dosa ri wettu ele'e, natoba ri wettu tangassoe, waddampengi kasi'na itu dosana. Akko engka atakku napugau siro dosae ri wettu arawengnge, neke toba si ri wettu wennie, magi naseng Puang Allah Ta'ala, waddampeng dosana. Najama si ri wettu tengnga bennie, na ele toba si, waddampeng itu. Pugau'i dosa, waddampeng, melo toba, waddampengi. Pugau si dosa, melo toba, waddampengi si. Pugau si dosa, melo toba, waddampengi si." Makkeda Puang Allah Ta'ala ri cappa hadis qudsi, "Taroni ria pugau dosa, yang penting melo mi toba." Aro. Karena pintu maghfirah Allah Subhanahu wa Ta'ala itu sangat luas. Maluangnge ro addampenna Puang Allah Ta'ala. Makkedaki maloppo dosata, lebbi loppo pi addampenna Puang Allah Ta'ala. Makanya Allah itu mengatakan, "Jangan pernah berputus asa terhadap rahmatku." Iya. Yang penting melo mukki toba. Tapi itu nasa Nabitta onnaro makkeda macilaka to engka mallufi dosana, maupe'i to engka maringerra lao ri dosana. Nah, kemudian yang kedua, wa nisyanul hasanatil madiyah. Tanra-tanrana tau maupe'e iyanaritu nallufai deceng engkae pura najama. Ketika dia sudah melakukan kebaikan, maka dia berusaha melupakan. Aga faedana akko tallufai mi deceng pura tapugau'e, insya Allah berusahaki pe matu pugau pemeng. Berusahaki jamai pemeng tu, akko tallufai mi ero. Tapi ko tuli maringerraki kan, pura mokasa dia na massempajang sunna. Pura mokasa dia na massempajang sunna subuh, loro ye, di sana tu massempajang sunna. Pura mo na subuh. Kan begitu. Tuli maringerraki. Pura moka sedding massidekka tau, tonriolo ko masigi Al-Ansor. Istirahatni jolo i taungnge. Begitu. Ya, tapi ko yallupai ro decengnge pura tajama, maka kita terus berusaha. Berusaha meningkatkan, berusaha memperbanyak, berusaha mengulang lagi. Ya. Jadi, maupe'i tau engkae mallufai deceng pura napugau. Deceng lao ri Puang Allah Ta'ala, deceng lao ri padatta rupa tau. Ya. Engka to je tu tau ko pura miappi deceng lao ri padanna rupa tau, tuli nasenga, nasenga. Bennengnge tania biasa bantu ku de'na mappakkutu. Abbianni ro kata bennengnge, bennengnge, engka bennengnge, wah, madeceng manenni. Abbiang lalo ni ro. Ya. Kato pugau deceng tuli narampe, narampe. Ya. Maka orang yang seperti ini, tuli maringerra decenna lao ri padanna rupa tau, itu tidak ada yang didapat sama sekali. Ya. De' gaga appalanna lolongo ciddi mua itu tauwe. Mapaccing. Ya. Mapaccing itu. Makanya apapun yang pernah kita lakukan berkaitan dengan kebaikan, tallupai. Ini paling nako tauwe rampe decetta taro ni, ni namarigaga. Yang penting tania tu idi pammulai, yang penting tania tu idi melo makkeda rampe-rampe decekku. Akko tauwe rampe decetta, makanja tongekki tu, to deceng tongekki tu, to makanja tongekki tu. Akko tauwe rampe, aja na idi. Salah-salangi tu ko idi rampe decetta. Salah-salah ladde. Nah, itu yang kedua. Kemudian yang ketiga, kata Rasulullah, "Wa nazruhu ila man fauqahu fid din." Ko passaleng ahera, makkita yase. Jadi, naita beli bolana semangat, lemak beri jam, asa meloki nakala bali bola. De' topa gaga motoro ni, engka motoro, tama bela topa bolana. Tolong mabbere jama. Masa bali bola kanja'na sitinro-tinro sibawa ana'na lao masiji. Anu, anakmu, ere anakmu. Gettengi anakmu. Tolong tu maju masiji mabbere jama. Makanja ko makkoro. Iya, melihat, yarega menjadikan akhirat sebagai motivasi. Pak makkita yasa di passelang akhirat. Ya. Makanya dia nanti tidak pernah puas. Tidak pernah puas. Akko pura najama farellue, najama si sunnae. Ya. Ketika sudah melaksanakan sholat lima waktu wajib, sappa si sempajang-sempajang sunnah, massempajang duha si, massempajang tahajud si, massempajang sunnah jenne si. Kenapa? Karena selalu memandang kepada yang tinggi kalau persoalan akhirat. Ya. Aja tabbali onna ro naseng Nabitta, macilaka to engkae makkita riawa ri persoalan akhirae. Kemudian yang keempat, naseng Nabitta, "Wa nazruhu ila man dunahu fid din." Ya, persoalan dunia makkita yawaki. Ya. To maupe naseng Nabitta akko persoalan lino makkita yawai. Ya, kenapa? Sifat inilah yang melahirkan kesyukuran. De nulle ma HP baru, naki engka mo HP sentere-sentere na, syukur. Maga wayanu ko melo mattelepon lomi bola naseng. Makkita yawai. Engka motoro'ta, moni motoro-motoro garandong. Iya. Moni motoro Honri. Ade tona kapa gaga punna motoro Honri. Agero Honda Riolo. Engka tu motoro Honda Legenda. Iya, to sukkuru. To sukkuru engka mo ipake lo galungnge mamotoro yano i, mallaleng tuttu lo galungnge, yano massapeda lo galungnge. Ya. Semakin kita melihat ke bawah kepada persoalan dunia, maka kesyukuran itu semakin bertambah. Ya. Pede makkita yasaki nasa Nabitta ri pasal linoe, pede mabelaki pole ri asukkurukengnge. Maka inilah yang nanti melahirkan sifat ketenangan, memme tinro, na pura manre mengerok toh. Engka tau pura manre siladde'ni matinro, muni maga cakkeruddu, de nelo makkapajja matanna, padahal matekko ero pura makkareso, mega ladde nanawa-nawai, nanawani bisnis, nanawa-nawai jamanna, tapi engka to paggalung, napura naddio massempajang issa, loki bolana, ke bapakmu, matinroni. Magi, wih, nanikmati, degaga sarana. Iya. Na iyana narekko makkita yasaki ri pasala linoe, pede mega sara. Tapi akko makkita yauki cappu sarae, nako de, nako makurang sarata, ya, tentu manyameng kininnawaki. Jamaah dirahmati Allah, itulah nasihat yang disampaikan oleh Anre Gurutta Imam Nawawi dengan mengutip hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassadah, wallahul muwafiq ila aqwamit thariq. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.